Vanui gam tina kuki chate ho zo si na bon chaw win jingka pha la phul mai ni sim som ni lekhat Wednesday ni khuin zong jingka thu so ngai ki du hite thu so ngai taw hite government in Siroi Lili festival mangdinga chi ho Meilhei ho ven mit na dinga yangang puk pia pat ukrul chan security phatai na piovin kuki te don lova akoi na ho chun kuki te gam sung cho Manipurin ohop ta alo hi dan aphat chen khat hitin kukin pin phung do uvi Siroi Lili festival hi state festival khat hi tan thinglang mi ho adinga gol nup khat hi ta to khlan chun kuki ho pan a thinglang mi ho zo si pangnom chi hi vi ahin la moranga ki pat ukrul chan chule kangla tung bia ki pat ukrul chan government in security phata pelo cho government in kuki te cho namdang ho masanga achum bol naw khat hi tin kukin pin phung do uvi government in amitam ho Meilhei ho bo kho sa uvin Meilhei ho ki pana ding jing bo gel kho uvin kuki chate chu Siroi Lili festival aga pangnom jing jong leo government in kuki chate ho Siroi Lili festival apan lo te ne diwa to gon ase mu hitin jong kukin pin phung do uvi Manipur state sunga president rule hung umle zalenam ki ka apan pitu mane in ho cho hung beitan te ti akuki ten an ki gel hin ahin la gel to abang tapon Meilhei ho bo cho government in apan piwin kho sauvin tu chung Siroi Lili festival ki man ahin government in kuki te cho kin go na pangding jing chain jong tip na abot po vetin kukin pin pamosa naw thu ho phong do vi Manipur state government in mizo si ho ma Siroi Lili festival kin gon chu ago no hita hi le apangnom zo si aga panthe na ding wa security arrangement phata piding dolo hi ahin la Meilhei ho ading bowa security api uchun chuchi Siroi Lili festival cho Meilhei ho ading bowa government in akho saw hi dan kilang etin jong kukin pin phung do vi Indian Army Maharegiment hon Walter B Muna Manipur State Transport MST bus akisun Manipur kiti thu cheng asu mang naw chunga Meitei CSO kokomi hon phomo sa naw thu phung do vin sang ten thi mon chanwin sule chuchi army ho chalo na cho Manipur zong state khat hi na a atum bi akiwai pu hi naw azum su naw le apom pi lo naw khat hi tin jong kokomi hon phung do vi Indian Army hon civilian authority ho chunga thunei na akila adanu vin om do tan Indian Army ho chu state chunga thunei vai po sanga lin jodanin om tawin chule Manipur state chunga hi agi phun do lo wanga military rule ki ko hitam tin jong kokomi hon do na an bolu vi Indian Army Maharegiment ho chutia MST bus an bol ho chun gangthei pen in su thingna explanation hin piu hen chule chuchi Maharegiment ho chutia an chatlo ho chu thimo kichan hen lang chuchi chungchang thua adam na ding khat bol do loya pha hi tin jong kokomi hon phung do vi achi sa kumni songa chun mipi hon central force ho chunga ta sandel na ankinei sa hitan Walter B Muna army ho chalo no chun chutia na kigin mon ho cho achu chet be hitai tin kokomi hon phung do vi government of India in a policy ho review bol hen lang state anga kona security force ho akoi ho cho gel phau hen tin jong kokomi hon phung do vi army ho chutia chalo no cho abol khelu beb jing se jong hilovin Tangkhul hole Meilhei ho ki ka akita santu na ho asu beya sule ki pun khom na ho asu ke the hi zin Tangkhul hon hethi mu hen tin jong kokomi hon phung do vi suspension of operation so nuya ven bid gampam mi gamdang mi thingnoi mi ho ki mai tu pi na dinga ipan khom diu ngai hi tin jong kokomi hon Tangkhul ho hinga ngen jong na bolu vi sule kokomi hon asai be na wachun tu pet hi thi be cha phat hi tapon governor hi lo le state vai pu ho le central government noya vai pu ho hi chi chung changa thi be a hungum wa hi le kokomi in ki mo vel lo healing hi tin jong phung do vi Meilhei hola amin phat ding hol jing RPI party akona maiswar thono jam kitipan Maharegiment ho sang ten thi mo chanin chule thil so chu khulchil na nei hen lang khulchil na nei de dingin agang thei pen inquiry committee khat sim do hi hen tin jong phung do e chule chu chi thil so chu Manipur Pradesh Congress Committee MPCC spokesperson Bhupendra Meitei kitipan jong phamosa na thu ho phung do in state government le central government in free movement abol do zolo naw chunga phamosa na thu ho jong ama pan an phung do e chule kakching MLM Rameswar kitipan jong Maharegiment ho chalo no chu thi mo chanin chule Meitei CSO Federation of Civil Societies ti akimin wa hon jong journalist mi som nilanga ho
chutia ki bol naw chunga phomosa na thu ho phong do in government sangten thi mo chani Indian Army hon MST ba chutia abol nungu vin Tangkhul nammi khat Meitei fanatic Ashang Kasar kitipan social media X mangchan India Prime Minister Indian Home Minister hinga ngenan bolin hama pa na seina a home kyowa kizam Manipur state sunga local leader ho governor chief secretary le DGP kheldo su heluvintin Ashang Kasar kitipan government of India hinga ngen zong na bolin sule ama pa na sebena a home kyowa kizam ichi Manipur state government vai po ho governor chief secretary le DGP holo hi tuni khomaman hai sa uvin langla do uvintin suci Ashang Kasar kitipan avelin ngen zong na bol kide sule Ashang Kasar kitipan sebena Manipur state sunga president's rule zong ompon government zong ompoi sutia vai po umlo namuna chamnale mona iti ki bol do theding hamtin Tangkhul Ashang Kasar kitipan phongdo e suci Ashang Kasar kiti Tangkhul mi pachon kukite chone in social media xa ki yina thuseng tamta an sundo in ahin la ama pan kukite chona thusei ho cho nidan khat zovin an kila do tai diledan ki bol tai chuchi Ashang Kasar kitipa chon kukite gina na bolin Manipura naga ho subo hi uvin kei hon kuki ho hi siken ni sunga ka chai do jing thei ni vetia aseina ban chon zalinam ki ka a kidona Meilhei gal tawang pingdo jing thei dinga hidanin jong ama pan gina na bole ahin la chuchi thu ki sun ho chu keima kai poi chule thu ki sun ho chu kuki den fake account simova an su do hi bo vetin ama pan kilebe chuchi thu ho ase do nung chun chuchi Ashang Kasar chunga koima alungdam anumpun Ashang Kasar chu mat do hina dingin kuki den demand an bolu vi chuchi Ashang Kasar tu sei chu zalinam ki ka gal pin do sa aninga kitha ke mat pin do sa aninga abol hitin kuki chapa ex user khadin an don bude police on chuchi Ashang Kasar tu sei chu hulchil na nei na ding vin ex user hon ngen zong na bolu vi chutawang ta tu sei chu social media ex mo pu ho akuna koi hi chu head do the hintin sule account login history hole IP address sule device information ho akuna zong Ashang Kasar tu sei ho chu aki delete sa jing zong le ki hol do jing thei ding hitin zong ex user hon phongdo vi chuchi Ashang Kasar ki tipa chu achi sa sang ni le som ni le thum kum chun Assam Rifle son akhusonga alu ding an khapi uvi police on social media la ho a thupalo sei ho mat do hin ding chun device identifier ho zong amang chawin sudubang thupalo ki so do na mobile ki mangcha ham a hi lo le computer ki mangcha ham ti ho zong kim ke a head do thei hi Manipur government in chuchi chungchang thu a agang the pe na ekson hin la lo wa hi le chuchi digital evidence ho chu mang the hidanin zong ki seye Israel gam sunga India palai ambassador pantupon an bolin operation sindur phachom khat khunga hi bovin operation sindur kichai lo lai hi tin ama pan phongdo e Spain gam sung Lisbona India embassy in zong operation sindur kichai nai putin embassy munachun Benelin ta ta ana ta do uvi Israel gam sung Indian ambassador JP Singh kitipan seina Pakistanin Muslim terrorist lubu ho Hafiz Saeed Sajid Mir chule Zakir Rehman Lakvi holoi cho hin pido vintin ama pan phongdo e India sipai hon chi sa meni sim som ni kho a Pakistan gam sunga Nur Khan Air Force Base Camp chu abulu nung vin Islamabad khupi sung chu ki chati janan an lodim tan sudokil hon chun Pakistan DGMO in India DGMO contact an bolin Pakistan in India to ceasefire nei na dingin panasatin allow vin India to ceasefire nei na dingin ngi an zong na bol vetin Israel gam sungam Indian ambassador in an phongdo e thu so chanin ki chai tai thu so ngai ho zo se na bon chawin ni ko pha